phau ntawv ntawm txoj sia. Phau ntawv ntawm txoj sia muaj nqis heev, cov kwv tij, Vajtswv txoj lus has tas saum ntuj ceeb tsheej mas Vajtswv muaj ob phau ntawv. Ib phau ntawv sau cov neeg muaj txoj sia ntev mus ib txhis lawv tej npe. Ib phau ntawv sau cov neeg kws tsis muaj txoj sia mus ib txhis tej npe. Mas tsuas yog muaj li ntawd xwb. Es xav kom koj hab kuv peb los ntseeg Tswv Yexus mas xav kom peb muaj npe sau rau Vajtswv phau ntawv kws cawm txoj sia tiag tiag, es txhob cia raug muab xyeeb quav reg no los mas. Mej puas xav ua nrog Yexus nyob? Lub sij hawm nuav ze ze lub sij hawm Tswv Yexus yuav rov qaab los lawm. Npaj koj tug kheej kuam txhij rua nub Tswv Yexus yuav rov qaab los. Kuam tug kws raug nqa tawm hauv lub nplaj teb, kuam xob yog leej twg tab sis yog koj yog kuv. Lub suab kev nrov kuam raug nqa yuav tau cev tsis tshua dlawb nav, txhaj sawv tau tab meeg neeg leej tub lub xub nqag. Rua qhov nwg nrog lub hwj chim ci nraag ab los, yog koj tsi muaj cev tsis tshua nwg npaj txhij rau koj npua ntawm koj sab ntsuj plig kws ci nraag ab yuav sawv tsis taug tab meeg neeg leej tub. Mas Tswv Yexus txhaj ua zaj ua ntxeev qhia kuas peb ua li nwg qhia. Peb moog ntxiv, Vajtswv txoj lug cawm txoj sia nyob rua ntawm phau ntawv Tshwm Sim tshooj 2 nqai 17 nws has li no, tshooj 2 nqai 17, yog leej twg muaj pob ntseg cia li mloog tej lug uas Vaj Ntsujplig qha rau cov ntseeg. Kuv yuav muab cov ma nas uas kuv twb muab zais cia lawm rau tug uas kov yeej noj, thiab kuv yuav muab tej pob zeb dlawb rau lawv txhua tug ib leeg ib lub, thiab muaj ib lub npe tshiab sau rau ntawm lub pob zeb ntawd. Tsis muaj leej twg paub tej npe ntawd ntawd li, tsuas yog tug uas tau lub pob zeb ntawd txhaj paub xwb. Cov kwv tij, yog thaum peb muaj npe nyob huv Vajtswv phau ntawv lawm yuav ua cas? Nwg yuav muab cov mov ma nas zais nraim nkoog, tsis tau muaj leej twg noj dlua lug pub rua tug kov yeej noj. Tab sis ua ntej mas peb muaj pob ntseg mas peb yuav tsum noog Vajtswv tug ntsuj plig qhia. Yog vim li cas peb tsi cuab peb lub pob ntseg noog Vajtswv txoj lug? Yog vim li cas peb tsi cuab peb lub pob ntseg noog Vajtswv tug ntsuj plig qha peb? Peb cuab peb lub pob ntseg moog noog ub noog no, noog tod noog pem noog nrad tod ua rua peb lub qhov ntsej txhaws tag, ua rua peb lub hlwb tsuam tag, es peb tsi to taub txoj lug tseeb, peb muab cev tsoog hle pov tseg. Cov kwv tij, es hnub no peb ceev faj, qhov kws koj yuav muaj pob ntseg tau noog Vajtswv tug ntsuj plig qha yog noog dab tsi? Noog Vajtswv txoj lug. Noog Vajtswv txoj lug ua raws li Vajtswv txoj lug qhia, ua raws li Yexus qhia, ua raws li Vaj Ntsujplig qhia rua neeg sau muaj txoj lug ciaj sia nyob rua ntawd, ua raws li ntawd koj txhaj yuav kov yeej, kov yeej lub nplaj teb. Yam Vajtswv ntxub li cas koj raug Vajtswv ntxub li ntawd, yam Tswv Yexus kuas koj ua li cas ces ua kiag li Vajtswv txoj lug qhia kuas koj ua li ntawd, koj txhaj yuav kov yeej lub nplaj teb, txhaj muaj npe sau cia rua phau ntawv ntawm txoj sia. Mas peb ua neej nyob lub nplaj teb ntawm no, leej twg kuj xav nyiam ua zoo, tab sis peb pheej tsis nyiam qhov tseeb. Es Vajtswv txoj lus no txhaj qha tas tug uas muaj pob ntseg cia li mloog na, mloog leej twg? Mloog Vajtswv tug ntsuj plig qha rau koj. Vajtswv tug ntsuj plig qha rau koj, nws yuav ntxiv kev txawj ntse rau koj, nws yuav ntxiv kev to taub rau koj, nws yuav ntxiv kev thoob tsib to nrog rau koj lub neej. Thaum nws muab rau koj lawm, thaum no koj yuav ua tau ib tug neeg kws txawj hwm Vajtswv, txawj hlub Vajtswv, txawj cia siab rau Vajtswv, siab ntsoov Tswv Yexus, muab koj tej kev nyuaj siab tej kev ntxhov siab rau Tswv Yexus. Nws yog tug yuav dlaws tso koj tej kev nyuaj siab. Koj dlai nws lub tw rho, nws yog tug yuav coj koj txoj hauv kev. Yog Tswv Yexus tuab leeg xwb txhaj yog tug Tswv ntawm txoj kev tseeb rau peb. Mas thaum ntawd lub mas nws yuav muab cov ma nas rau koj noj tag. Nws muab dab tsi cov kwv tij? Nws yuav muab ib lub pob zeb dlawb kws muaj nqe heev, yog ua nqe zug pub rau koj. Thaum pub rau koj lawm, nws yuav sau nws lub npe rau hauv phau ntawv ntawd, rau hauv lub pob zeb ntawd. Mas tug kws tau txais lub pob zeb ntawd mas txhaj paub has tas lub npe pob zeb ntawd thiab koj lub npe lossis lub npe nyob rau hauv nws has li cas xwb. Es xav kom peb txhua tug ntseeg peb tau moog txais txoj sia, hab peb tau moog txais nqe zug ntawm Tswv Yexus ua ntej tshwj xeeb yuav tsum kov yeej lub nplaj teb. Kov yeej lub nplaj teb, cov kwv tij, koj xob zoo le lub noob nplej kws poob rua tom lub hav pos. Thaum rooj pos loj hlob tuaj, rooj pos laum ces rooj nplej cia tuag lawm. Koj yog ib teg nplej tsim nuj thiab muaj nqe heev rua Leej Txiv qaum ntuj. Koj yog ib tug tseem ceeb muaj nqe heev rua Leej Txiv lub ntsiab muag, nws siab ntsoov koj. Rooj pos yog dab tsi cov kwv tij? Rooj pos yog lub nplaj teb. Thaum koj ua neej nyob koj ntseeg Tswv Yexus tau 20, 30 xyoo, 100 xyoo, twb yuav tag koj lub neej, tab sis thaum tej kev lom zem, tej kev vam meej huv lub nplaj teb fuam loj tuaj, kev nyiaj txiag fuam loj tuaj, koj lub siab cia li qaug rau tej ntawd, hnov qab koj tus Tswv ces txhais tau tias koj kov tsis yeej. Ces thaum no yog lub sij hawm ntawd Tswv Yexus los ces koj yuav tau nkim pov tseg. Mas peb yuav tsum cia Tswv Yexus yog tus thawj xib hwb rau peb lub neej, thiab nws yog leej txiv ntawm kev nplua nuj nyob hauv koj lub neej. Koj txhaj yuav khiav dlhau, lub nplaj teb txhaj yuav rub tsis tau koj plam ntawm Tswv Yexus mus na. Peb mus ntxiv rau Vajtswv txoj lus nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 11, Tshwm Sim tshooj 3 nqe 11 mus rau 12, nws hais li no: Rhuav tsis ntev no kuv yuav los, nej yuav tsum khaws tej uas nej muaj lawm cia zoo zoo, txhaj tsis muaj leej twg txeeb tau nej lub mom kub, lub kaus mom kub. Cov kwv tij, peb yuav tsum khaws tej yam kws peb muaj lawm cia zoo zoo rau hauv peb lub neej, txhob pub leej twg los txeeb tau. Yam kws peb muaj nyob hauv peb lub neej yog dab tsi no cov kwv tij? Yog lub kaus mom kub rau tus kws kov yeej no ne. Lub kaus mom kub rau tus kws kov yeej, ua ntej yuav tsum khaws cia, txhob pub leej twg los txeeb tau ntawm koj. Peb ib yam kuv pheej has na, peb cov txiv tsev mas peb tsis tshua ntshaw lub kaus mom, tab sis mej cov nam tsev mas mej ntshaw lub kaus mom heev. Mej puas ntshaw? Yog vim li cas mej ntshaw? Kuv qhia rau mej tas yog mej mus tom lub tab laj tom ko na, tom xeeb mas ko na, mas tag nrho cov khaub ncaws nyob rau sab tim no mus tshab plhawv rau sab tod mas mej plhws ib lub kaus mom mus rhab rau ib lub kaus mom li. Yog lub twg yog lub zoo thiab cev khaub ncaws yog cev twg yog cev dlawb thiab tshiab tshaj, mas nej yuav yuav cev ntawd xwb. Yog nej tus txwj nkawm tsis muaj nyiaj txaus yuav rau nej, ces thaum no ces yuav sib ceg los tsev na. Koj tsis nyiam kuv, koj tsis hlub kuv na, koj tsis yuav xwb, lawv twb yuav tau rau lawv tug ces koj tsis yuav. Tab sis Tswv Yexus cev tsoog dlawb thiab lub kaus mom kub saum ntuj ceeb tsheej tsis yooj yim, tsis yog yuav li ntawd. Ua ntej yuav tsum kov yeej thiab muab koj lub neej pub rau Tswv Yexus, ua raws li nws qhia thiab hlub thiab fwm nws, mloog nws lus, ntxub yam nws ntxub, nyiam yam nws nyiam.